Justis an dud n'eo ket james digoust, ne vez ket james digoust. C'est là, hag hon der warni eus tamm spenn Un deolec'h, Jean-Marie Berner war ken c'hwi anezhañ, ha c'hwi anezhañ. Sa he nafa bern avat, ah he meus goniet me me zewez quoi. Eñ zo labrit deolec'h beure hag prest vont da diskaouiñ an dezhañ diouzhtu. Gant oustilhoù pe benvijoù n'eo e vlamm vourc'hig n'eo e vlamm hag an arpont n'eo e vlamm ar bred eus beure. A vont war leur diouzhtu da diskariñ pri an derv quoi. Oa ket kustum kaer d'ur-se, bon, gant mat e van eil se, c'est là. Met goudre oac'h, Diaoul na klev komz deus an afer-se kwa. Ha war e krog donjon fin an doue, Jean-Maria Bernard, hemañ zo den fin oa memes tra kwa. Hemañ zo un den den digor diwar hemañ. Me me j'ai c'hoant oar da c'hoût n'eus ket hon ken digor diwar hennezh. Fin an doue c'hoant da c'hoant da vont o wel deus ket ket bag da roi un dro gamm an akademiezh kwa. Hag oa ket ai Jean-Marie deus troad da ouien prest aze gant e oustilho ken ken Oa en diaoul war-lerc'h quoi. Ha oh, tout de suite oa ma oa komañset de gochiñ ouien gant e vouilh newe ken oa an diaoul. Ha diaoul de leur din ket hop, koz malus pa out ho rare. Ben me Jean-Marie, me, me zo font de diskar ar ouien aze meus meus war an afer meus barn mat meus goni ar hoñz Goniet eo, diskaro. Ah nann, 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 met diaoul, n'it ket d'ober-se, me 'deus ket d'ober. Ah nann, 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 me 'deus ket d'ober. Seul ta chom an tant pis, me zo font de dezhe, va spoz he barn he bar goniet eo, diskaro. Hag Jean-Marie da gomz gant an Ivouig. Da, met goude oa an diaoul ha leur trou gant na ket pa. Nag oa moien da dalañ ouzh ti dezhañ. Hag e Ivouig ne drohe ket kastra ken. Gwenn moien bopet gwellañ ma c'halle da goch-iwien à peu près. Met oa ket plen-kaer e goch gantañ quoi, gant vourc'hig dall. Hag ouzhpenn-se, an diaoul 'na gwelet un espes de sort hag a lakaet fubu da dont da gailhenniñ, e tin da drebont deus partout ar maezioù kaezh. Oa ket komz din met bopet dezhe quoi. Un goniñ dezhe war ma barn Gonid eo ivez diskar Bon, ah, met diaoul eus ket daou Bon, kochoù a ouien oa ket plen-kaer, met kochoù oa. A oa deuet an amzer da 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 lakaat an arpont barzh quoi. Bon, met an arpont e-unan n'eo ket aezet hañ. E-unan pop tu, a-spenn-se oa dall, oa blad a-raok. Bon, Jean-Marie na goulet gant holl jukoù sa, tu pe stumm, n'eus ket chomaj, me da diskar hoñs, déjà on zo drebr partout aze he-dal me studio. Bon, Diol a oar prare na kouzantet da jikouniñ tamm. A cheñch war an arpont met chechek e kalz ne pare stourmet eus on tamm kentoc'h ha gwelet un troc'h dreuz lip quoi. Se benn fin, oui en oa Hanter-droad, hanter kochet, mais oa ket oa ket moaien da c'hoût war peseurt tu oa font quoi. Hola, bon, Jean-Marie de Jonzier, ran da lakaat yen, ben, on peut essayer ba un troc'h, on essaye bon peut à peu près kalz neil l'air kaer. Met un diaoul ne va gwet a sort e din ar spenn quoi. Bob tro oa skoe war yen Paotr kaezh, me son e divskouarn ar e-bar-ivenn gant pop taol kaje ma vije bet kevel deus kevel gant ur c'hloc'h bras ez on un añjelus war he benn. Tra devient sot quoi. Fubu, un drouz ouzhpenn-se. Ha penn-se, bob a skoe war e yen, un diaoul a oa stok dezhañ. Laosk eo pezh brom ma zud kaezh hag ur c'hwezh fall diwarnañ mar doe troad eo o oa ket da brat ken kwa. Soñjet tamm pok eus din debr gant an fubu. Bouz zo gant an douz a glev war he benn hag an aezhenn a moug gant an aezhenn spontus tont deus an ivern. Pelec'h c'halle pas kwa. Benn fin oa he fer gantañ kwa. Lakaat a yen à peu près met Il a rien, bon, mat eo, achu, mar e komz-se, bon, gone e peus an diaoul, he, an an dra der popet, n'on ket sur deus me ouien, lakaet o zaou en bopet deus stourm deus ouien, da rampineg de ouien, puis pes oan o neif an traoù. Hag diaoul ken ken zenti, lakaet i zaou en bar an troc'h. Hag Jean-Marie ken ken skoilh. pezh taol-horzh war ar bordeien astenn al yen kuit. Hag a ouient ben ton dro ar bizied en diaoul evel-just. Ha chomet chomet skoilhet aze. Diaoul gant e vizied bar korf a ouient. Ha Jean-Marie tastum e oustilho ha da gêr kuit eus e ouelec'h. Se lâret penaos ma zud kaezh hep e bout an diaoul gant Jean-Marie Barner ha gant justis an dud. Veaj an amzer ran d'an oferenn 'vel tout an dud ivez. Hag fentus aze, met gwir eo, 'meus ket bet klevet komz deus diaoul. Klevet 'vez komz deus an Aotrou Doue alies 'ba an oferenniñ a bep seurt re, met deus an diaoul, Minartin zo oc'h glimmiñ an tu naket aze c'hoazh war korn ar c'hlañv, naket koste grinek aze, gant e vizied eus skoilhet 'ba ar ouienn derv aze sur oc'h. Hot eus barraol da diskar ouienn, dezhañ da vezañ barr de gadi liberte en-dro. Sell aze. Ha sell aze, blam da brailh, lâran dec'h ha bedañ menajerien ur vro amañ, surtout ur deus douar e koste grinek. Ma gavet a ouian beder un vras hag un vrav he bar korn ar c'hlañv ma lakaat war war an tu-se surtout tople mat diskarneiñ pe da goût rofet liberté en-dro d'an diaoul kar trois miz amañ veze war tamm dour amañ kuit digarin spenn. Ça va, merci da.